No tus thaij nkauj, thaij nkauj Xeev Kav na, hnub no thaij txoj nkauj tshiab na, npaj siab yuav tso tawm sai sai no rau peb saib. Ob tug phab ej neeg ej tas na. Tus mus koob na, tus no yog kuv tus neeg ej, tus neeg ej, neeg ej tus ntxhais nkawd. Koj tus ntxhais tuaj thaij nkauj. Hauv tus me mos na, tus me mos. Tus thaij nkauj, tshav kub heev, tab tom tshav kub kawg li. Sib sib thab, sib sib thab sib sib khawm thiab. Es me mas yam. Na. Yog los nrog txhob caj muag thiaj li zoo nkauj na. Ob tug phab ej neeg ej, ob tug no. Koob na, tus no kuj phab ej thiab. Kuv tseem nyiam ntawd los mam dua. Dua kiag ntej pob yus thiab yus tuav nkauj. Yog nws tus lub hnub nyoog tsis zoo los mas twb yog nws hnub nyoog yus twb yog tus xaj los cov ntawd tuaj noj na. Tus qaib khiav, tus qaib lub tsev khiav. Neb ua ob tug sib hlub tshaj plaws. Tsuag tsuag, neb tsis tsuag tsuag tuaj noj yaj tag os. Tuaj yuav phwj na. Tom lwm cov tawm. Puas tsis nco qab muab format tod. Kuv muab format no tsam cov paj tab pais tas. Mam lwm daig daig. Ib ob peb, ob leeg lub qhov ncauj los sib npaum kiag koj paub sib tw. Ib ob peb, tus tsuag. Ib ob peb. Sib hlub tshaj plaws li na. Muab tau lub toj rau hauv. txhob luag li lawm. Koj tseem luag koj txhob luag. Koj txhob xav tias no, koj xav tias no yuav ua yeeb yam ua kom tes thib kiag ntawm yus. Koj yeej xav kiag tias tus no yog koj tus hluas nkauj. Txhob los koj tsis los ntawm lub qhov rooj ntawd los ib yam li tias Ua yus twb qaug zog tag. Koj los pom dheev koj mam los zog ob ruam rau ntawd koj mam pom dheev. Peb los kiag. Cov luaj luaj a. Txhob luag li os, lub txi los thiab. Tseem luaj a.